Gdzie się znajduje Tadżykistan? Że co? Nie. Tadżykistan. Nie. Nie. Cześć, jak masz na imię? Marcin. Marcin, ile masz lat? 16. 16, tak? Mam takie pytanie. Każdy, kto odpowiedział na te pytania, chociaż trochę wie o tej państwo, to dostaje 20 zł od razu. Nawet nic nie... Nie, to jest nie Pakistan, Tadżykistan. Nie wiem. Turcja? Turcja? Nie wiem. Nie, no Turcja to jest Turcja, a Tadżykistan jest Tadżykistan. Nie wiem. Chiny. Jakie Chiny? Nie. Tak. Czy wiesz, gdzie się znajduje Tadżykistan? Co? Tadżykistan. Nie wiem. Nie wiesz? Nie wiem. Nawet nie słyszałeś nigdzie? Nie. Nigdzie nie słuchałeś nic? Nie. Naprawdę? No. A ty? Nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc. Cześć, jak masz na imię? Taja. Ile masz lat? 19. 19 lat. Teraz mamy takie pytania. Jeżeli pani będzie miała odpowiedź na te pytania, to pani dostaje na pierwsze pytanie 20 zł. Pierwsze pytanie jest taka. Gdzie się znajduje Tadżykistan? Czy wie pan, gdzie znajduje się Tadżykistan? Tadżykistan? Nie wiem. Do 6 przy peronie 4 jedzie pociąg służbowy. Prosimy zachować ostrożność. W Azji Środkowej. Dobrze. A jaka stolica ma? Duszanbe. Tak. O, numer! To jest numer! O, tak. No poprosimy 20 Tak, to jest super. No od razu pani dostaje 20 zł. Cieszę, że pani zna o Tadżykistanie. Dobrze, teraz nie mam pytania, mam tylko to, że skąd pani to wszystko zna? Skąd pani zna, gdzie się znajduje Tadżykistan? Czy pani gdzieś się uczyła? Ja jednak jestem bliżej do Tadżykistanu niż Polska, jestem z Ukrainy. A, to super, to mi się bardzo cieszy. Dzień dobry, witam pana, jak się pan nazywa? Mateusz. Panie Mateuszu, zadam teraz panu 2 pytania. Za każdą prawidłową odpowiedź otrzyma pan 20 zł. A więc zaczynamy z pierwszym pytaniem. Pytanie geograficzne. Czy wie pan, gdzie znajduje się Tadżykistan? Nie, niestety nie wiem.